أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يلي برسلمانا رب العالمين بخاطر في روجا هندا پیروز و مبارک رحمه ما ببد، گنهین ما بغفريند، ما مستحقي بحشتا خوا بكد. رب العالمين شفاء بون ساخد ما بنيرد. رب العالمين رحمه في أمتي ببد. رب العالمين رحمه مريد ما ببد، رحمه بدي باب ما ببد. رب العالمين عيال ما إصلاح بكد. رب العالمين هر كسك مرادك هبد مرادا يحاصل كد. قالي بسلمانا من برا خدا حديثك پیغمبر صلوات خود سر بن مدویا ناو نشانت خود بن مجلس سروی موضوعی بن. پیغمبرت حديثك دت بيجت صلى الله عليه وسلم. Bêjit men asbaha minkum aminen fî serbihî muafan fî cesedihî indehu qûte yewmihî fekeennema hîzet lehu'd dunya. Rebbil Alemîn silavet Xwedê ser bin yanî Rebbil Alemîn Celle Celaluhu gele ni'metê mezinê li gel me kirîn. Pêxember behsê sê ni'meta dikit însan neşêt bê vana bijît. Heko bijî dijê heyata wî gelek dê nexweşî tê de hebin. Pêxember silavet Xwedê ser bin bêjit men asbaha her însanekê rojek ser dihat rojeka nû. Ev her sê ni'mete li dev hebin ke ennehu dinya hemî milkê wî ew melikê dinya ye. Ewî hemî xweşiyê dinyayê bi dest ketin. Êkê ji wan ev e amînen fî sirbihî. Mirovek bit êmnahî li dev peyda bibit, ji çi netirsit. Yanî mirovek bit amin bitit mala xwe de. Mirovek bê ji giyanê xwe, ji mala xwe û ruha xwe û maliyetê xwe netirsit. Nuqta dî dibêjit muafa fî cesedî, însanekê saxlem bi çêş û elem lê nebin. Û nuqta siyê dibêjit îndehu qûtu yewmihî têra roja xwe zadê xwe hebit. Pêxember van her sê nimeta dibêjit ke ennema hîzet lehu dunya. Yanî ke ennehu dunya hemî milkê wî ye, melikê dinya ye. Xutba me dê ser vê hedîsa pêxemberî bit. Qeda em van her sê nimetê Rebbil Alemînî gel me kirîn çi ne ji wan e? Nimeta el-emin êmnahî gelek ya muhim e gelê bisurmana. Em zanin ka halê însanî çi lê tut mileta û şuûba çi lê tut wextê zulm bi ser de çit. Wextê kuştin û herb dikevne nav beyna wan de. Wextê malê wana tête talankirin. Wextê xaniyê wana têne xirabkirin. Wextê ser cih û welat û warê xwe têne muhacirkirin. Hale, halekî gelekî nexweş e. Belê cihê daxê ye evro bara pitir alema îslamê ev ê di vî haletî de dijîn. Nimeta êmnahiyê an tenahiyê an rehetiyê em dibêjin. Eva hanê mirada pêxembera jî bî û duayê pêxembera jî bin silavêt Xwedê ser bin. Êk ji wan Îbrahîm bî silavêt Xwedê ser bin bêjne wî Xelîlullah, bêjne Ebul Enbiya. Ayetekê de Rabbil Alemin behsê wî dikit bêjne îz qale Îbrahîm Rabbî ic'al hâzâ beleden âminen werzuq ehlehu mine's-semerâti men âmene billâhi vel yevmil âxir. Îbrahîmî duayê ev e bî wextê eyalê xwe ku Hacera û Îsmaîl înayne Mekkehê. Mekke çoleme bî, çi cihê jiyanê lê nebîn, çi cihê heyatê lê nebîn, îna deyna def mala Rebbilalemînê ku Ka'be dê li wê rê te avakirin, ku asasê wê eslen hebî mewcûd bî. Ev dua hekir gotî ve iz qale Îbrahîm Rabbî destêt xwe bilind kir got ya Rabbî ic'al hâzâ beleden amînen Ya Rabbî tu vî bajêrî bikiye bajêrekî êmnahî şer û nexweşî nekevin tê de kuştin û xwînrêtin nekevte tê de werzuq ehlehu mine's-semerat Ya Rabbî tu rizqekê berfireh bidiye wana Ya Rabbî tu xweşiyekî bixî jiyana wan de Ewana dibêjit wa men amene minhum billahi vel yevmil axir. Îden êmnahî tiştekê gelekî muhim e heta însan bi şêr vê jiyanê pê bi rêve bibit. Eva henê hekû jiyana însanî daîma di xeterê de bit. Ew neşid bi xwe şolekê bikit. Ew neşid bi xwe rizqekê peyda kit. Ew neşid bo eyalê xwe şol bikit. Daîmen wextê hurûb û nexweşî tên. Kawdanên nexweş ser xelkekê tên, feqîrî peyda dibit, hejarî peyda dibit, tirs, birs, şol namînin, pare bê qîmet dibit, yanî însan gelekî tengav dibit, gelekî rezîl dibit. Ma dê çi tama wê xweşê bit, heta însan milyonêr bit. Eger pareyekî zor jî hebit, belê xweşiyê bi reheta xwe, jiyana xwe nebit ku mirtah bit ji ruha xwe. Nefsa xwe û namîsa xwe û eyalê xwe ma feydê û malî bo çi dê çawa di hefka wî de çid, dê çawa di gewriya wî de çid, dê çawa xweşiyê pê bid gelê bira. Yanî eva henê nuqteyeka geleka muhim e Pêxember silavet Xwedê ser bin berê me te hindê ku jiyana xweş çawa ne, tama wê dê çawa bid. Îhtîmal e ev tiştê digotîn ewilî em dibêjin gelek basît in. Belê tu şên nanekê tursî belê dilê te rehet bit. Tu emîn bî ji mala xwe. Tu ji netirsî ji eyalê xwe û ruha xwe û namîsa xwe û kes û karê xwe berê Xwedê dê çend jiyaneka xweş jî bit, dê jiyan jî pê xweştir lê têt. Û Rebbil Alemîn gelek ayata behsê nimeta êmnahiyê dikit bo bo bisurmana xaseten wextê piştî Îslam ezîz bî û bo wî welatî ew welatê tê de peyda bîn. Ayeteka Quranê bijit Ewelem numekkin lehum haramen aminen yucba ileyhi thamaratu kulli şey. Bijin ma me bo ne cihekî yê temîn yê bê muşkîle yê bê herb hate peydakirin ku behsê cihê İslamê dike wextê Mekke û Medîne piştî safî bî û Rebbil Alemîn berekat û xweşiyê xwe ser wî xelkî de darêtin. Û ayeteka dî Quran behsê berê me te hindê bijit wezkuru iz entum qelîlun mustad'afun fil ard texafune en yetekhattafakumun nasu feawakum ve eyyedekum bi nasrihi ve rezekakum minet tayyibati leallekum teşkurun. Bijit gelî bisulmana bêştê bîra xwe bînin wextê hînit kêm. Musulman nit wextê ew êdî de Qureyşî tehdayî lê dikir, qebaîlê dî tehdayî lê dikir. Nabeyna Fursê û Romê de bîn. Hîn gelekî di zeî bîn. Hîn gelekî di bêquwet bîn. Hîn ji xwe tirsane ku hîn bêne revandin an xetifkirin û bêne kuştin. Belê Rebbil Alemînê rehm û poh bir. Êmnahî bo we îna en yetexettefekum nas feawakum. Hîn cihê akincî bîn li welatê xwe we eyyedekum Rebbil Alemîn teîda an jî harîkariya we kir bi serketinê we rezaqekum minet teyyibat belku jiyaneka xweşiyê zadekê helal rizqekê berfireh bi dest we ket leallekum teşkurun da hîn şukra Xwedê Teala bikin. Eger em zira xwe halê xwe de bikin û wez'ê xwe de bikin gelê bisilmana Eva tête serê me eger tirs e, eger birs e, eger her tiştekî hebit netîca gunehan e. Netîca zulmê û te'dayî ye. Netîca ne edaletiyê de eva hanî ji ber hindê eva uqûba hindê ye ku em û bi xwe vê til xwe bizivirin tobe bikin. Em hawar kine Xwedê Teala careka dê Rebbil Alemîn ew ê ni'metê bo me bizivirin teve. Nimeta îmnahiyê gelê bisurman e, eva metlebekî hemî mirovan e. Nebêje illa bisurman, hemî beşer heş hindê dikin ku bijîn bi îmnahî, kes teedayiyê li wan nekit. Dengê top û teyara ser serê wan û aîlê wan û malê wan e nebin. Kes ji xwe netirsit ev şevek dê dergehî qut û bit û erdekê çolekê re kujit an jî bikavête cihekê de. Eva henê metlebeke hemî mirov da ev jiyana henê bi rê ve biçit eva henê bo me peyda kir. Îna yani heta Rabbil Alemîn ya kiye şert em îbadeta Rabbil Alemînî bikin biştete felyabudu Rabba hazel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve amenahum min xewf. Bilanê ebdîniya xudana beyt beyt Kabe Kabeya Beyt Ma'mura Kaaba me ye, Xudanê wê Rebbil Alemîn e, bila ne em ebdîniya wî bikin û hemî bisurman jî Ellezî at'amahum min cû wextê ew ji birsê xilas kirin û berê wana dane yanî têr bîn we amenahum min xewf ku ji ewîdiyê jiyana xwe netirsan tirs û ser wana rabîn eva henê. Yanî pêxemberê me silavet Xwedê ser bî ku tu berê xwe dê duayê pêxemberî Gelek dua hindêya kirî. Wextê heyv derket îna pêxemberî ev duaha daîme dikir, Allahumma ehhilhu aleyna bil emni vel îman vel selameti vel îslam vel tewfîqi lima tuhibbu ve terza Rabbuna ve Rabbukallah. Rabbil pêxemberî digotî ya Rabbî tu her vê heyvê bo me derêxî. Û tu heyveka kamil bi ser me re borit. Bil emin ku êm nahî bikeftet welatên me de û malên me de. Êm nahî bikeftet ewêdî de welatê dinyayê hemê de. Û îman jî tu bi rizqê me bikî me bê îman nemirînî. We selamete, selamete yanî daîmen. Cihê silametiyê bi tu ji nisaxiyê bi tu ji mirinê bi tu ji teadayê bi her tiştekê. Û tu îslamê bi rizqê me bikî. We tewfîq di jiyana me de tu tewfîqa me bidî harîkarê me bî. Bo wî tiştî ew ê tu hecê dikî ya Rebbî. Rabbuna we Rabbuke Allah ku Xwedayê me û tu yê heyvê herduka tu yê Rabbil Alemîne Celle Celaluhu. Duayeke hey ez hez dikim hemî bisurman ew ê divêrê heku hî tu nizanî jî vê tu xwe fêr bikî û eyalê xwe fêr bikî. Eva henê gelek amo me heroj sihariya û êvariya mirov bo xwe bêjit. Allahumma inni es'eluke el-afiyete. Allahumma inni es'eluke el-afwe wel-afiye. Fî dînî we dunyaye we ehlî we malî. Allahumma estur awratî we amin rawatî. Allahumma ihfaznî min beynî yedeyye we min xelfî we min yemînî we an şîmalî we min fewqî we eûzu bi azametîke en uxtale min tehtî. Duayeka geleka muhim e. Em hemî muhtac in. Ê bi spêdê bi xwe û eyalê xwe ve bixwînîn. Ê bi şevê jî bi xwe û eyalê xwe ve bixwînî. Mana vê duayê jî ev e, Ya Rabbî em daxwaza afiyetê yanî sihetê û seadetê bikin. Efwê tu li gunehên me borî. Ya Rabbî tu em daxwaza silametiya dînê xwe dikin. Em daxwaza silametiya dinya xwe dikin. Em daxwaza silametiya eyal û mal û kes û karê xwe dikin. Em daxwaza silametiya ew malê te daye me û rizqê te daye me. Ya Rabbî tu me istur ewratîne tu ew eyb û illetên me hey tu li me sitarekî tu gunehên me bixefirînî tu me şermizar nekî we amir ewatî ew tirsa dilê me de ya Rabbî tu şînayî bike êmnahî. Ya Rabbî tu me sitarekî pêşeya me an nav destên me de we min xelfî ji pişt me ve Ya Rabbî rexê çepê û rexê rastê Ya Rabbî ser me re û bin pêd me re Ya Rabbî tu me yanî kuştinê me parêzî. Duayeke geleke muhim e pêxemberî her roj sihariya û her roj êvariya bi xwe ve dixwend. İslam dînê emanet e gelî bira. Yani heta mesela çend meseleke biçûk bit heta mesela nabeyna cîrana jî de bit û heta tu biçiye master jî û heta bigehiye yani wê vetir jî çi pêxember bêjit wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min qîle men ya Resulullah sê cara gotî wallahi vî mirovî îman nîne û îman bi wî nîne. Gotî kîşke ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberî gotî ellezî la ye'men caruhu bawaiqehu. Ew ê cîranê cîraniş cîranî dilê wî jê şikestî bit an jî jê tirsit neku xedreyekê neku bêbextiyekê neku diziyekê neku kuştinekê yani heku cîran geşte vê dereca cîranî vêca pa tu hesab ke hema eve heta bo dewleta bo ewîdiya jî tête gotinê. İslam gelî birayê Musulmana İslam hemî tiştî bi qîmet tê xitû nîşan mirovî did. Nuqta duya hedîsa pêxemberî da em şên wextê xwe de xilas kin muafa fî cesedihî. Girîngdana leşê me wekî cesed bilanê te maliyetê dinyayê hemî hebit evê xudanê êş û elema Xudê Teala tewara wan bêt. Xudê Teala şîfayê bo pinêr madê çi xweşiyê bit. Eku dinya hemî milkê wî jî bit. Eger tu pisyara wan bira bikî, ew ê di vê gavê di xesta de êkê hey calteya, êkê hey seratana, êkê hey sukeriye, êkê hey kolesterola, êkê hey çavê wî çûy, êkê hey caltê lê de, şele lê de û tu bizane êş vê gavê çend zehf in. Ni'meta sihetê ni'meteke geleka muhim e. Jiyana însanî pê xweş e di wextê însanî ewî dî bin. Em me'elesef em qîmetê siheta xwe nizanin heta ji destê mirovî çit. Pêxember dibêjit, Ni'metanî mexbûnun fîhî kethîrun minen nas, es-sihhetu wel-ferax. Gele cara însanî betal e qîmetê wê betaliyê nizanit. Siheta wî xweş e qîmetê wê sihetê. Meqsed pê ev e tu her du cara îstîxlal kî bo şolê xwe yê dinya xwe û bo îbadet û taetê xwe. Eger însanî hindî saxlem bit şêr biçit hecê, şêr îbadetî bike, şêr taetî bikit, şêr şolê dinyayê ke bes wextê kete cihê. Xesta û doxtora û ber şirenqa û fuhusata û îşaa û emeliya ber kêr û satora Xwedê Teala hewara wan bêt. Xwedê Teala inşallah şifayê bo hemiya pinêrêt. Rabbil Alemîn ni'metê xwe nîşan me did dibêjit ayetekê dibêjit wa ma bîkum min ni'metin fe min Allah. Her tiştekî ni'meta Xwedê Teala gelmekî hemiya ew keremiyet Xwedê Teala ne. Hemî ew keremet Xwedê Teala ne. Alimek tefsîra vê ayetê dibike dibêj ni'meta sihetê ye û ni'meta rizqî ye û ya eyal ye. Taban ni'metê Xwedê nayêne hejmarê. Heta ayeta Quran dibêj wa in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Hindî tu bê pijmêrî nayêne hejmarê. Vêca eva henê ni'met me gotî Weheb bin Menbeh Xwedê jê razî bit alimek dibêjit yanî xweşiyê dinyayê sê qism in. Ni'meta ji hemiya mezin ni'meta İslamiya. İnsanê bê dîn bit tu bera xwe de di jiyana wî de dilê wî de çi xweşî û rehetî heye. Eger eva henê ew muhareba nefsa xwe dike çiku fitreta wî ya li gel İslamê. Belê wextê ew tiştekê dikit xeyrî İslamê ew dijatiya nefsa xwe dike berî dijatiya Xwedê Teala bike. Çiku Xwedê Teala insaniyekî çêkî cihazeke bes menhecê İslamê li gel tête guncandinê. An tiştekê dî ne. Ni'meta duê dibêj ni'meta sihetê, ni'metel afiye. İnsanî saxlem bit leşê xwe de saxlem bit nav eyal û malê xwe de bere Xwedê. Eva çend ni'meteke xweş û keyfê pê dibit. Ya dî ni'meta malê dinyayê û zengîniye. Evan her sê ni'mete jiyana însanî pê bi rê ve çit. Îna İbnül Qayyim Xwedê jê razî bit dibêjit Bêjite Rabbil Alemînî gelek uzwê leşê însanî de gehiyê çêkirî. Çava û desta û piya û gelek in. Belê herêkê jî ni'metek Xwedê ya ve ni'metê Xwedê Teala li gel heyn. Dê çawa şukra vê ni'metê kin? Her uzwekî heku mirovî ew tiştî emrê Xwedê Teala dayî mirovî mirovî pî uzweyî pê cihînat. Eger ezman e meselen tu dê nasihetê kî û Quranê xwînî û îbadetî pêkî deste û pê her wesa û xweş wî tiştî wergêran jî Xweda rexekê ew ê Xwedê Teala gotiye xwe jê dûr bike û wê keyfa henê pê bibişt ev e hingê te şukra evî sihetê ya vî nimeta ewa Xwedê Teala diya te dayî. Gelî bira Bisulman, gelî Bisulmanet ezîz, yani Xwedê Teala Xwedê pisyara siheta mirovî jî roja qiyametê. İnne evvele ma yus'alu anhu yevmel qiyame min naimi en yuqalu lehu elem nusahha leke cismek. Ma me cismekê saxlem nedate, belê me'el esef gelekî me vê sihetê, vê quwetê bo xirabiyê bikar tînit. Bo gunehê bikar tînit. Ya şî ve de herî qewî bit, ya şî ve de herî sihet bit. Zewala însanî gelek efsanehî ye. Curthomeyek, bakteriyek, vayrosekê basît belê xwe dê çend dîn kirin û har kirin berda newêrê û çend ezîz ji nav me rakirin û birin. Xwedê zane ka dora me dê çawa bit û em dê çawa bin. Vêca vêt em parêz van nimeta bi şukra Xwedê Teala. Pêxemberî daîma dua sihetê dikir. Digot Allahumma inni eûzu bike minel baras vel cunûni vel cudam ve min seyyi'l esqam. Ya Rabbî tu me parêzî ji guriyatiyê û dînatiyê. Ya Rabbî tu me ji hemî nexweşiya û hêş hemî êş û elema tu me parêzî ya Rabb. Daîma pêxemberî digotê selullahel afiye. Daîma dua hindê bike Xwedê Teala sihetê bidit te. Xwedê Teala te efû ke te parêzit. Bêjir fe inne eheden lem yu'ta ba'del yeqînî xeyre minel afiye. Çi ni'met ji wê piştî yeqîn ku İslam e, ji wê mestir naêt piştî İslamê sihetê pêvetir. Îden vê gelê Musulmane em guhê xwe bidine xwe leşê xwe da tu bi şê pitir ebdîn ya Xwedê Teala bikî. Eger îlac e, eger derman e, eger xwe parastin e, eger şîştin û veşîştin e, eger xwarina wextê xwe de ya munasib bit, çiku daîmen musîbetên mezin bo mirovî ji meîdeyê û ji xwarinê bo mirovî çêdibin. Hedîseka dî Pêxember silavê Xwedê ser bin her behsê hindê dikir ku daxwaza wî dê dikin eva henî Allahumma inni es'eluke el-afiyete fid dunya vel axire ev hedîse hama got. Nuqta dî ew ni'meta dî ewa Xwedê Teala daye me û pêxemberî behs kirî we indehu qûtu yewmihî. Xwarina te ya rojane. Eve subhanallah zemanê pêxemberî wesa bên de cara rojek û du sê zat nebîn. Yani Ayşe behsê pêxemberî dikir gotî me heyv nîvî û nîvî û nîvî du heyva sê heyva gotî agirê zadî li mala pêxemberî nehatiye hilkirin. Agirê zadî tu zadî ser kelînî li mala pêxemberî nehatiye hilkirin. Gelî bisulmane ka ni'metên me em ê eham ev mirovê di vêrê de. Bera bere xweda malê me ji new'ê xwarinê û ji new'ê fêqî ji new'ê goştî Wallahi we billahi Xudê Teala dê vê hemî hîsabê li gel me kit vêt em teqwa Xudê Teala bikin. Vêt em tebdîrê tê de nekin. Vêt em hizra wan bikin ew ê di vê gavê mirada wana qetekê naniye. Mirada wana fireka ava paqij e. Mirada wana ew jî wekî eyalê wan jî wekî eyalê me jî bijît. Ve indehu qutu yewmihi. Yani İslam dînê emel ye wê şûl ye. İslam heş feqîriyê nakit. Bila kes wê hizrê nekit ku İslam ya hatî da xelkek feqîr bibin. No. İslam nehatiye bi şev roja tu her nivêje de yani xwe mizgeftê de sicin ki bu ale xwe şol nekî. No. İslam ya hatî muhareba feqîriyê kirî. Belku ya gotî el yedul ulya xeyru min el yedul sufla. Ew însanê destê xwe û keda xwe û zadî û pareyekê komê dikir mesrefê xwe û eyalê xwe dikir belku ew destey pîroz e pêxemberiyê maçî kirî silavê Xwedê ser bin. Pêxemberî ew desteyê maçî kirî û pêxemberî yanî heta mirovek hat de pêxember ya Resûla min çinîna li malê de. Gotê gotê kate çi di malê de heye gote ez feqîr im gotê tu zalamekî vê tu şol bikî. Tiştê tu wî firotin bivirek bo kirî destkek bo îna gotê here çiyayî dara bîne û bişkîne bo xelkekê firoşe bo aile xwe bide erzaq. Rabbil Alemin heşwan kesa nakit ew ê xwaz xwaziyokiyê dikit. Heşwan nakit belku roja qiyametê ya ku ne muhtac bit. Ew mirove di roja qiyametê nav çavê tu bes heykel azmiye xwe bes çerm jî ser namînit. Heta pêxember Rabbil Alemin behsê xutbê kir aha vê gavê Ya eyyuhellezine amenu iza nudiye lissalati min yevmul cum'a fes'av ila zikrillah ve zerul bey'a zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله هەکو نوێژا تە خلاص بی ڕابە هەرە شۆلێ خوا. دینێ مە دینێ شۆلیە. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. إنا حديثك ديجي پیغمبر بيجت ما أكل أحد طعاما قط خير من أن يأكل من عمل يده. يعني چ تشت شوی بخێرتر نینە وەختێ تو چیت وەستی و خوها خۆ توێژ خۆت وەستنی پارەیەکی حەلال بۆ عیالێ خۆت تینی و تو دیەب ئەرزاقێکی و خواردنێکی و وەخواردنێکی و فێقیەکی يعني ئەوە هەنی چەندە قیمەتە لەدەف خودێ تعالی من عمل يدي وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. نمونەیەک بۆ مەینە داود پێغەمبەر سڵاوەت خودێ سەر هەمی پێغەمبەرا بن. اینا شولت کرد و مصرف خوش مالا خو نش کو حاکم بی و ملک بی بله راتب نورد گت بلکو همی وب خوش شولت کرد. رزق ما هم یاد دست خود تعالی دارن بس معناوی نینە خود تعالی یود بشتە هەلو شول بکە کەدەکە بۆ عیالی خۆ بکە ئینا دا تو عیالی تەی سەرفراز بت عیالی تە محتاجی خەلکێکی نەبت. توژی دەستی خۆل بەر خەلکێکی وەنەکی. پێغەمبەری چ گوتی سڵاوێت خودێ سەر بن؟ بێژت اللهم إني أعوذ بك من الجوع. یا ربی بێشتەتە مە پارێزیش برساتی چکو ئینسان ئەکو برسی بی فەقیری کەتەت وڵاتێکی و یەکێدا دزی کەوت تێدا دێ بێبەختی کەوت تێدا دێ غش کەوت تێدا دێ نامیز چت دێ کەرامەت چت. و تو بەرە خوادا جهێ gelek فەقیری لێ هەبت. نینە فەقیرێکە بچتە عەرەکێدا ئللا کوفر ژیل گەل چتە تێدا و خرابی ژی گەل چت تێدا. ئەها ئەڤە نعمەتێت پێغەمبەری سڵاوێت خودێ سەر vê حەدیثێ دا گوتی. نعمەتە ئەمانێ خودێ برسقێ مە هەمیا و بسڵمانە و وڵاتێت مە بکت. Û nimeta sihetê Rebbil Alemîn di hawara wan bisulmana û hemî kesa biçit evro ke evên nisax û mianata dibînit. Xwedê Teala bi wana bi xêr binivîsit. Xwedê Teala dergehê şifayê bo hemiya pinêrit. Û nimeta Xwanê Rebbil Alemîn me nemirînit ku em ji birsa wekî gele cara welatê Efrîqya û gele cihê dî xelkekî heyî ji birsa dimirit. Rebbil Alemînê me mehrûm nekit. Nuqta dî dibêje fekennema hîzet lehu dunya. Wallahî fi'len mirov fiza xwe tî de bikit ew însana melik e. Înayek hate gote Emroyê kurê Asî, gotê ma ne mij feqîrên muhaciran in. Gotê te jinik heye, gotê belê. Te xanî heye, gotî belê. Gotî tu, gotê evroke tu ewêdî zengîn î. Gopa min xadimek jê heye xizmeta min dikit. Gotî tu ji miloka hesabî. Vê gavê kes me feqîr nîne. Hîna pisyarekî şêkê hat kirin, gotî ez feqîr im, gotî ka bom bêje te çav hene got belê. Dê bi çavên xwe bi çendê firoşî? Çav nayê te kirînê. Dê ezmanê xwe çendê firoşî? Dê çawa dilê xwe, siheta xwe, guhê xwe û destê xwe û pê xwe gelê bi Suleymanê evê jî be şukr pê divêt. Rebbil Alemînî gele nimetê li gel me kirîn. Ew nimetê li gel me kirîn zemanê pêxemberî nebîn silavet Xwedê ser bin. Û belê muhasebe jî dê te kirin hişyar bin siheta xwe ew Rebbil Alemîn ew berekat û nimetê dayne me hemiya. Eva henê bo me kar bînin bo xwe bikine rêkek ji rêkê biheştê razîbîna Xwedê Teala pê bikirin destê harîkariyê bo xelk û feqîr û jar û mirovê xwe û êtîma درێژ بکەن خودێ تعالى ما هميا بارزت هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين استغفروا انه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله أمر في كتابه العزيز وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا. وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا ومن شمالنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واتصلوا رحمكم ورحم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم. لا إله إلا.